Ha, sehingga lam hadis laén geupeugah kadang, geupeugah, nyan na dua boh amalan nyang cukup lisan, nyang cukup ringan di lisan tapi beurat di timbangan. Itulah tasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nah, ini subhanallah, subhanallah nyan kon cukup phôi bak tabaca. Tapi watée geupeuék lam céng, cukup geuhon. Nah, cukup geuhon. Nah, lagée cerita Abu Krueng Kalé jameun. Krueng Kalé ka meunan cerita. Hana geujak gobnyan bak Samadiyah gampông teungoh geuseumeubeuet. Trok ureuëng ya eu. Nah, ban trok ureuëng, "Abu, kamoe preh-preh droeneuh deh acara doa." Oh, ka, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad." Ya, wajib. Kali kum doa. Ya, hai nyang peureulée droeneuh beutrok keudeh. Hai, peudoa peureulée pulông. Nyoe doa kali kum doa, meunyoe lông treumbeuet neuk kujak. Nyan treun kuseumeubeuet neuk kujak. Ha, dudoe iwoe ka beungéh ureuëng hai ka geucewa hana geujak Abu. Dudoe jak ramé-ramé bak Abu. Ha, uma droeneuh Abu seulaku gurée kamoe, kamoe ka keucewa hana neujak, kamoe preh-preh droeneuh. Han jeuet lôn jak, lôn doa, kali lôn doa. Ha, kheun hai peue lôn doa sigoe neukheun kulhu. Sigoe neukheun kulhu. Lam deh neukheun meuseureutôh goe. Ah, hase takheun deungon taseumeubeuet. Dudoe kheun lé Abu. Nyan sigoe kukheun kulhu lôn leubeh rayeuk daripada kulhu ureuëng droe 100 goe. Beungéh teuh awaknyan. Ka remeh nyan. Nyan han ka patéh cok céng keunoe kheun. Cok duek céng. Beuka ci kheun kulhu awak droe kuci pruh lam céng. Kheun teuh awaknyan kulhu, pruh, pane ék céng angén na pruh. Ya, dudoe geukheun teuh lé Abu, bismillah, droe kheun, bismillahirrahmanirrahim. Geuyue putôh boh céng, hai theun. Ya, nyan barô bismillah. Ya, keujeuet bismillah ulama leubeh geuhon dalam timbangan ketimbang bismillah muruwa. Ya, nyan tiga trok geukheun. Tapi barô bismillah kheun hai theun céng, eh? Céng peue, Ngku? Hai cicok kilo biasa. Kilo, eh. Ah, cicok kilo han patéh ngat tatimang. Kulhu lông sigoe ngon kulhu awak droe 100 goe. Pruh awaknyan, bapak geuchik pruh, Teungku Imum pruh keunan baca bismillahirrahmanirrahim, qul huwallah. Pruh hana ék-ék céng gesok idong. Ban geupruh lé Abu sigoe keu bismillah, jungkat céng hai theun. Ya, geujak beda. Beda sama-sama droe deungon ulama, kan? Ya, sigoe geubaca, geupruh hai theun céng. Nyoe pane na Samadiyah. Ha, nai hana seumayang awak Samadiyah, nai hana gok ra'i inan kan. Nai hana meunuju junub, lagom karat tak dong meujak Samadiyah gok kan. Ha. Kamoe hop hana?